Hai, selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Sijab Studio. Hari ini saya ingin buat satu unboxing untuk peranti ini. Apa yang ada di dalam bungkusan ini ialah papan kekunci mechanical ataupun juga dikenali sebagai mechanical keyboard. Jadi kita lihat bagaimanakah bentuk mechanical keyboard yang ada di dalam bungkusan ini, dan selepas itu saya akan uji dan berikan komen saya tentang papan kekunci mechanical ini. Silalah terus bersama Sijab Studio. Baiklah, kita akan buka bungkusan ini. Baiklah, ini dia mechanical keyboard tersebut. Kita lihat bagaimanakah bentuk mechanical keyboard tersebut yang ada di dalam kotak ini. Ada puller di sini untuk menarik cap butang kekunci ini. Ada kertas panduan. Oke, itu saja, kotak tidak apa-apa. Ini dia mechanical keyboard tersebut. Ia mempunyai sambungan USB, kabel USB, dan mempunyai papan kekunci yang penuh lah, termasuk 6 pad di sini. Ada dua di sini lever untuk meninggikan bagian ini, dan ini dia. Label ya di sini. Itu nama papan kekunci ini nama dia Yindao. Sebelum kita uji papan kekunci ini ataupun keyboard ini, kita dengar dulu bunyinya bagaimana. Ini bunyi mouse, bunyi tikus. Ini bunyi mechanical keyboard ini. Ini bunyi mouse. Ini bunyi. Oke, baiklah. Ini pula bunyi keyboard biasa ataupun bunyi keyboard membran. Bunyinya agak kuat, hampir sama dengan bunyi klikan pada tikus, berbanding dengan bunyi papan kunci membran, ia agak kuat bunyinya. Baiklah, di sini saya akan sambungkan mechanical keyboard ini ke laptop. Kita lihat. Nah, itu dia. Dia ada backlight begini ya. Pattern backlight dia pula boleh diubah-ubah dengan menekan butang Fn dan scroll lock di sini. Jika Anda ingin membeli mechanical keyboard karena berpendapat ia boleh membantu Anda untuk
menaik lebih laju, saya pikir dia tidaklah mendatangkan begitu banyak perubahan untuk membantu Anda menaip lebih laju, karena menaip lebih laju itu bergantung kepada kemahiran Anda menaip. Selain itu, apa yang Anda harus tahu, bunyi keyboard ini agak bising, jadi ia mungkin boleh mengganggu orang di sekitar Anda, terutamanya pada waktu malam ataupun pada waktu sunyi. Mungkin ada sesiapa yang tidur berhampiran dengan Anda mungkin boleh terganggu karena bunyi keyboard ini agak kuat. Jadi jika Anda ingin menggunakannya untuk kegunaan Anda di tempat persendirian Anda, saya syorkan ia sesuai. Tetapi jika Anda menggunakannya di tempat yang mempunyai orang yang berada di sekitar Anda yang tidak ingin diganggu dengan bunyi bising, mungkin ia kurang sesuai. Selain daripada itu, juga dapat lihat di sini ada banyak lubang-lubang di sekitar ini. Jadi jika Anda tertumpah minuman atau air di kawasan ini, air mudah meresap masuk di celah-celah lubang ini dan mungkin akan merosakkan keyboard ini. Ini butang kekunci untuk keyboard lama saya. Jadi butang ini menutup lubang tersebut seperti payung begini. Jadi di sekitarnya tidak ada ruang untuk air meresap. Jika air tertumpah, ia akan bertakung di sekitar ini dan tidak masuk ke dalam papan kekunci yang berada di dalam itu, litarnya yang berada di dalam. Selain itu juga di dalam ada getah. Jadi dari segi perlindungan untuk tumpahan air, keyboard yang lama ini, keyboard lama saya ini membran lebih tahan karena ia tidak mudah air untuk masuk ke dalam karena tidak ada lubang di tepinya, berbanding dengan yang ini ada lubang di celah-celah ini yang membolehkan air atau cair masuk ke dalam dan merosakkan komponen elektronik yang ada di dalam keyboard ini. Bagi model ZK3 ini, ia merupakan satu mechanical keyboard yang fixed switch. Maksudnya dia punya switch itu tidak boleh digantikan, tidak hot swappable. Jadi untuk menggantikan switch ini terpaksalah kita bukakan cover dia dan menukarkan secara manual, kena patri sendiri, cabut dan patri semula karena dia bukan hot swappable untuk model ZK3. Tapi untuk model ZK4 ia hot swappable, jadi Anda boleh menukarkan switch ini dengan switch yang lain. Apa yang saya boleh simpulkan tentang mechanical keyboard ini, ia mempunyai butang switch yang mampu tahan klik sebanyak 20 juta hingga 50 juta klik, berbanding dengan butang membran yang hanya mampu tahan 5 juta klik saja. Jadi dari segi ketahanan ia memang tahan, dan harganya pula sangat berpatutan. Harga mechanical keyboard ini hanya Rp62.90 dan ia mempunyai hiasan lampu seperti ini. Jika Anda banding dengan kebanyakan membran keyboard yang mempunyai lampu seperti ini, harganya ada yang lebih mahal daripada mechanical keyboard ini. Dan setiap butang ini saya telah uji, semuanya berfungsi dan butangnya juga terasa kuku, tidak mudah tertanggal. Jadi itu saja. Saya sarankan jika Anda ingin membeli mechanical keyboard ini, saya sarankan Anda beli, sebab saya sendiri pun sangat berpuas hati dengan mechanical keyboard ini. Jadi itu sahaja untuk review saya pada kali ini. Terima kasih.